Pirthe adang along International Women's Day ketalondun ason thakthaksi Bokajan Sub Division angkang along ta prekjam adim along International Women's Day ketalondun. Kedamtang There niphai 8 arni adap porphai 11 malom pen Bokajan Mini Stadium Hall, Dillai, Amrajan, Balipathar, Silonijan along International Women's Day kepamanpon ason thakthaksi Rongkimi Balipathar LP School open stage along tame so-arlo arni mesen pen ketalonpon. Bangso amei along Sangpi Marli Amei amaiphi Sunita Hansepi pen chepahemphuponsi kepachini alam chunbang Anjali Rongpharpi pensi than pachiniponlo. Adap apor lama ingthurpondet pen karlitang atum aphan kachikimo asai sitame dengponlo. Laso aphi International Women's Day aphuthak malomso apor chethan chepare padoponlo. Anerlo apor nimarli atum pen ason ason kepathu kejui sitame padoponlo. Lake kekat kachebai, ingprim armi kekroi lapen kaprek kaprek ason heihui kapathu padoponlo. Lapen ajo abangke kelun lapen kekan kachepate padoponsi mesen pen pachunponlo. Apo, lapen ladak Karbi Anglong mate pini International Women's Day arni ka-celebrate pon 8 March arni ladak Rongmanpi, Rongkimi, la Sangpi Ingti along kebipon, ketalonpon along neliphan sitame nanghangpo chorolo. La Beti Bachao, Beti Padhao puke just ene je a-motto cholo latum. Election alamsi enponchot. Lasi pini nelitum angno sitame ning oipik alam, ning dukpik alam. Lasi nelitum pini neli sitame so-arlo, neli dak kedam kiju sitame siksakpik. Akai sitame kedun kedam nelitum kadokave ta kaphereju kedokok. Langdam-et pulote hala Sumila a-case sitame non anta kangsai pi avelang. Lasi laso a-motto ke konatlo. Nelitum aphan ta mentulo kejoi van nangpipo so-arlo atum aphan. Lason thakthaksi West Karbi Anglong KNCA asong atum Kheroni ASDC asaihem along International Women's Day talonpon. Bangso along jaimek ateng pen adap porphai 10 apor pen lama ingthurponsi kachikimo asai dengponlo. Bangso along jaimek ateng pen adap porphai 10 apor pen lama ingthurponsi kachikimo asai dengponlo. Labangso katalonpon along athepi ke-enpon lake Gender Equality Today for a Sustainable Tomorrow alamthe pensi enponlo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun abarim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Jotson Bey, abarim KAAC CEM Ram Ronghang atum chetongdun. Mei along kachethanpon lake so-arlo atum la-an sose jakong chepherang long nangji. Lapen kaprek kaprek sorkar pen so-arlo atum aphan avan kapethikpontang ateng pen so-arlo atum aphan pipon nangji pusi chethan cheparepon. Bangso International Women's Day katalonpon along West Karbi Anglong Wine Stop asong pen Jerlin Rongpipi ta chetongdun pen mei along ardi pidun. Karbi Anglong amonit atum aphan kethan kangtung je non ke so-arlo kesung non son rape case pusitame, molestation pusitame, cyber crime pusitame, ilitum chininedet titi konama kedam neng. Laso apotsi police station ta so-arlo atum kedam therak duk, phere duk, kalima. Lasi ili One Stop Center along alanglitum vang tame itum so-arlo angse kameklem ladak chethanlo pulote itum FIR ta ladak police assistance ta doji, medical assistance ta doji, lapen temporary shelter ta doji. Mane tongsekot pen kedo thai ave, apenang pinjuilo pulote kedo thai ave pulote itum One Stop Center along mat ta shelter piji lapen laso aphi a-case pusitame DLSA pen itum kacherap do ladak free legal aid do so-arlo atum aphan ke. Poisa sika isi pipe pin pen itum kopilo, legal service piji, advocate inut itum alangtum a-case kelangji aphan case advocate inut piji lata free of cost. Nangli pocket pen sika isi nangde pen government pen la-an kerap doji pu lahai facilities kepiji aphan so-arlo atum jongsi wai. Lapen bidisar KNCA Omphu Tissopi West Karbi Anglong, Tiripi Maiphi Maikon Rongpharpi, Maiphi Hamren Regional Committee Khirla Rongpipi, chunbang Hamren Regional Committee Sika Beypi atum mei along chetongdun. Laso arni abangke ilitum chetong an sitame isi leadership training lapuson chethan ponnang, public meeting ko ke-address atai abang kali dasi nelitum so-arlo atum akesung keboi mate KNCA atum keklem pon nangji. Penang an regional committee, branch committee pen chenglok laso kosonsi pangtang pen so-arlo atum kepaphrang un thekji ma, pindeng sumpot an sose pachan thekji ma, mate ilitum asomar bahera kedo ke, do kaporhe punon, kadok pu ave punon, lahoi chelangdun pame nangji, kacharli along kopi bi koson son tong, haladak kedo damde, lahoi tame, pai ateng, po ateng pen ilitum, lahoi tame chelang, charli thik nangji. Pini ne lahoi alam akam ta dopik lasi, pini an abangke pini ne. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.